Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau, ṭunghmun hahdam tein nan um cio maw? Keimah Laipa in cibai ka lo buk hai. Cule tuiṭum ih kan rel dingmi hi CNF, CNA le Chinland Council, cun CB, CNO, CNDF, cuti zawngin atuah hmunkhawm te ah ral do tlang ding timi thu tampi kan thei ih, cumi lak sung ihsin mipi ih aanka kan vun ngaitlang a si le ca an postnak tete ih kan hmuh a si tikah, himi thawn mipi ih lungkim lo zet hi a tam zet. Cumi thawn pehpar in thu malte kan run relkhawm ding ih, himi ah rem ṭha na ti a si le like, subscribe nak te tla rak tuah ve hram dingah kan lo sawm. Tuah hin CNF, CNA hin CB zawngin siseh, Chinland Council zawngin siseh, cozah ralkap do ding taktak rori in tim a tuah ve. Cucu kan theih dan a si. Asinain himi thu ah ziang si rel ka duh ka ti a si le, tuihlan ihsin ramkhel, 2021 ihsin ramkhelnak nasa takin tuah hin Nui U Dawlhai ih kan nung thok tikah, cuih Nui U Dawlhai ih kan thoknak ihsin tuni tiang kan zoh a si le, Chinland Council in ral an do ih CNF, CNA hin ral an do taktak timi hi kan thei hrih lo. Ral an do tiin an phuang rero ko nain, cumi tawkah kan tel, cu tawkah kan tel ve ti hrawng lawng men, cuti vek ih rak tel ve hrawnghrang an si ruangah, himi thawn tuiṭum ih CB thawn, CNF, CNF, cun CC, CNF, CNA hiti ral do khawm ding an timi hi an politic hi a si sal pei maw timi hi ka thinlung thuk tein ka khuaruah a har zet, ka ruat nasa zet. Mipi in teh ziangtin nan ruah ve dan si? Ṭha tein kan ruat a si le, tuihlan ihsin policy ṭha lo zo si kengtu, policy kan duh lo, an policy feh dan kan duh lo ti rak au rerotu tla mipi kan si thotho. Cumi ah tuiṭum ah hin hmunkhawm te ah ral kan do ding an timi hi nang teh ziangtin ha ngaihdan, ruahdan na nei ve timi te hi ka run lo sut duh nasa. Curuangah tuihlan ihsin an feh dan kan zoh a si le, cozah ralkap do hmaisa loin mah miphunpi le mah miphunpi karlak ah nasa zetin donak, huat awknak, iksik awknak, pakhat le pakhat huat awknak rori cuti vekin ram an rak khel ruangah tuni tiangah zohman in CNF, CNA timi hi kan ring thei nawn lo. Ziangah an tuahnak ihsin hmuh a si bangtukin, cuih hmuh a sinak cu a tak rori in tla an fehpi ih, CNO, CNDF sakhan tiang tiang rori tla an rak do ih an rak lak. Falam pum sung, Falam peng sung hmuahhmuah lak thluh tiang tumin an rak um. Asinain anmai ruahdan, anmai an khurkhuaruahnak khalah siseh, Falam tatkung an rak lak zo ruangah, CB in an rak lak zo ruangah, himi hi an hminsiat phangin tuah hin Falam pengpi sung hmanah hin lak ngam lo, ningzah phenah an zuah men fangfang si ko lo sawm tiin ka ruat. Ziangahtile CB rak lak zomi an pokpi pawl tiang rori, an huitza rori tiang hmanah an rak lak rero ih, zan zan in JCB tiang an rak thiar rero. Cuti cingin tuah hin cozah ralkap rak lak ding le cozah ralkap rak kham ding, cozah ralkap rak do ding le rak kham ding timi hi ziangtin ha a cang thei ngaingai pei maw ti cu ruah ding a um zet. Kan zoh rero a si le tuah Chinland Council cu ngaingai ti sila, Chinland Council hi kan Chin ram ah hin cozah ralkap do nasatu an si ve. CB, CNO, CNDF, PDF Zoland, cuti pawl. Cun thlanglam Laitlang pawl kan ruah a si le, CB ka ti cun thlanglam Laitlang tla ziangkim hi a huap ṭheh tikah cozah ralkap dotu taktak hi an si. Cumi lailak sungah cozah ralkap do vek si, do lo vek si, fan hawlnak hrawng ih rak hmang men ih cuti vek ih cangvai hi CNF, CNA an si cu. Cumi ruangah a si, tuni tiangah mipi in kan rinsan taktak thei lo. Anmah cun Chin Army kan si, Chin ram ti hi anmai ta bik vek tlukin an ruat tikah himi hi an palhnak bik pakhat a si ti zawng tla keimai ka hmuh dan si. Tuah kan zoh ding. CNO, CNDF parah ziangti vekin thinlung an nei kan ti a si le, Pu Sang Bik CNF, CNA an hruaitu lam pakhat in ziangtin ha a rel kan ti si le, CNO, CNDF timi hi a ṭumtumnak timi um nawn hlah seh ti tiang lam a rak rel. Cuih a rak rel hnuah tuah hin CNO, CNDF, CB zawng in ral kan do tlang ding timi hi a cang thei lo ding timi hin kei ka thinlung thup ten hi ka ruah thupmi si. Amah lawngte tuah hmunkhat te ah ral kan do ding. Falam ah tuah hin an thleng zik thlang. Cozah ralkap pawl minung 700 leng lo rori in ram an nor tikah himi thawn i ṭangrual te i ral an do thei ding a si taktak a si ahcun lungawi um za taktak a si pan te ti. Asinain himi zongah CNF, CNA hin nasa takin ral do duh hnek si lo, mi dunglam i tatawktu men ti vek ah hin an cang pei maw timi hi kan CNO, CNDF, kan CB pawl nan ṭha tein nan thuruahnak hi nan sual lo ding timi hi kan lo cah duh zet. Tuihlan vekin nasa tak i ralkap do bang vek si in nanmah ringlet hi an run lo ṭhuat ciamco pei maw timi tla hi ka thinlung te ka seher bikmi si. Ka duh lo a si lo. Hmunkhawm te i ral an do tlang thei ding le hmunkhawm te i cozah ralkap an rak kham thei ding nan ahcun zo si lungawi um lo ding. Kan zaten kan lungawi pante, kan Chinram pumpi in kan lungawi tuk pante. Amah lawngte hitin thu a ummi cu mipi in zohman in CNO, CNDF, CB, PDF Zoland hiang pawl thawn ral do tlang khawm taktak ding timi cu a harsa zet lo sawm timi hi mipi i an ka a si. Curuangah tuizan ah hin kan rel duh. Tuah ngaingai te sila CC zawng kan ti a si ahcun CC cu kan do tlang pi thei tuk. Mipi an ka lawng hman si nawn lo i kan ralkap lak sung khal in CC pawl cu cozah ralkap a dotu an si. Amah lawngte CNF, CNA an rung tel, an rung tlak zep ruangah hin himi cu cozah ralkap kan ralrin lawng si loin CNA pawl lakkar sung khalah sin, lakkar sung khalah siseh kan ralrin hi a va ṭul awm ve timi hi mipi hmuhdan le kan ralkap ṭhen hrekkhat pawl i hmuhdan tla a si ve tik ruangah himi hi ṭha te rori kan khurkhuarahnak hi, kan thuruah khurkhuarahnak hi nasa tak rori i kan ruat ṭhat hi a va ṭul ding ve hi ti hi ka thinlung ah nasa zet um si. Curuangah tuizan ah hin mipi kan zaten ṭha ten thu ruat in ti. Tuah kan Chinram sungah hin hmunkhawm te ah ral an do tlang taktak thei ding maw timi hi tuzan ah tla ka run rel duhnak san cu bik cu a si. Ziangahtile an tuah cia zomi vun ruat sal lo a theih lo tikah tuah hin CC pawl cu nasa takin cozah ralkap dotu an si. Asinain CNF, CNA pawl ve thung hi cu cutawk ah kan tel, khatawk ah kan tel, kan tel, kan tel ti zawn credit lak duhnak men in cuti vekin an rak si ruangah mipi zum hi an hlawh thei nawn lo. Amah an feh, anmah an feh dan i zirzir in mipi khal in zum awk a tlakmi le zum awk a tlak lomi timi hi kan ṭhen zat thiam ve pan tete. Tuah The Chinland Information in nasa takin cutin khatin a ti rero ka ngai ko. Tuisun khalah ka ca post mi khalah nasa takin in run complain ve ko. A poi lo si ko. Kan theih ṭulmi pakhat cu cozah ralkap kan va do khalah siseh, kanmah in he le chet ti aupi ciamco tla hi a ṭul lo in ka ruat. Ziangahtile kan theih ding zat cu kan theih ding awmawng cu kan thei ko. Tuah ral hmunkhawm te ah rak do taktak bang ta sila, CB hi ziang dinhmun a rung ding leh ding timi hi kan ruah a ṭul vemi hi thupi ngaingai si. Tuah ral do taktak bang ta sila, ralkap rak kham thei bang ta taktak sila, CNF, CNA in cutin khatin kan tuah ruangah ti zawngin hi linglet zawngin an merh pei maw timi lawng si loin, cuih lak lai ah CNF, CNA a ruahnak timi hi cu nainganzi, politic an thiam zet kan ti ding maw, an thiam lo kan ti ding maw, mah miphun le mah miphun karlak politic rak khel tawkfang hrawng khi an rak si ruangah hin Kawlrampi sung i politic khel taktak le an si fawn lo. Chin ram sung lawngte i politic khel an si ruangah himi hi minung tam sawn in an politic fehpi dan, an policy fehpi dan a thei lo tawk kan tam tuk ruangah tuzan hin ka rel duhnak a si. Curuangah duhdawtmi nu le pa u le nau, tuiṭum ah hin CB zong in siseh, CNF, CNA, Chinland Council zong in siseh, nasa tak tein cozah ralkap an do tlang ding cu kan duh zet, kan lungkimpi lawlaw. Asinain dunglam zong in ziangtin a rung feh ding timi te hi CB hruaitu in siseh, CNF, CNO, CNF hruaitu zong in siseh, nasa takin thu nan ruah ṭul. Cu lawng si loin nan dunglam ah nan sirah ziangti bikin an cangvai ding timi hi kan ruah tikah kan lo thinphang sa zet. Cu ruangah a si, tuah hin mipi in do tlang ding kan duh lo si lo, kan duh lawlaw. Asinain kan ralrin hi ziang tluk in si a va ṭul awm ve timi te hi kan run sim duhnak san si. Cu ruangah duhdawtmi nu le pa u le nau khal in ṭha tein thu ruat thiam in, cun kan ralkap, kan mipi ralkap pawl khal in siseh, nasa takin thu a ṭha zawng tein kan ruat thiam ding tla hi a ṭul zet. Dunglam thu ruatnak pakhat lawng men i cuti vekin dungsip vivo le pakhat le pakhat remawk lonak suakter vivo sawntu si loin, a ṭha zawng tein CNF, CNA tla thutak rori, thutak hlangai rori i thu nan ruah a ṭul. Chinland Council zong in siseh, CNO, CNF, CB zong in siseh, nasa tak i thu nan ruat tlang a ṭul veve. Ziangahtile mi an rung tung ding thar awk cia, thazaang thar an rung thawh cia ti vek hrawng i pakhat le pakhat huat awknak zong le pakhat le pakhat rem awk lonak thup te nei i, hiti vekin a cian ngian rak nei thup ti vek tla kan si pangah himi hi thil poi zet a si. Kumkhua i kumkhua tiang huat awknak a cang lanta ding ruangah tuiṭum i nan tumtah dan vek taktak i nan fehpi thei ngaingai a si le mipi ziangtlukin kan lungawi timi te kha in theihsak hram uh. Kan mipi ralkap hruaitu pawl, CB zong in siseh, CNO, CNF zong in siseh, nasa takin thu ṭha tein ruat uhla, Chinland Council zong in siseh, CNF, CNA zong in siseh, thu ṭha tein ruat hram uh timi te khi ka run lo cah duh bet a si timi te thawn tuzan i ka thusim dingmi cu hi zat a si ding i, nidang ah thuhla tharte kan theih ve tein thuhla tharte thawn pawlkom awknak kan nei aw leh sal ding. Tuzan i kan sim dingmi ziang hmuahhmuah hi keimah Laipa ka si. A ngaitu tu le pa nan zate parah lungawinak tam zet ka nei. Nan zate bye bye.